patausak ken la. Lungsim patausak ken la. A tawntungin amah muangin. A tawntungin amah muangin. Nuam un, nuam un. Topa sungah na lungdam un. Nuam un, nuam un. Topa sungah na lungdam un. I Topa thei a pawlpawlte tungin Halleluiah ci-in phat ni. Nuam un, nuam un. Topa sungah na lungdam un. Nuam un, nuam un. Topa sungah na lungdam un. Thupulakna hun i sak pah ni. Tuni, tuni tak hun in ah hih banga pawlpi lam panin ah siate, upate, WBM pan zong panmun len teng a i thei sunsun teng banah beh le phung pan zong hong pai thei teng, veng le paam panin ah zong hong pai thei teng le khual panin ah, Kawlpi panin ah zong, Tonzang panin ah zong pai thei u le nau a kuamah peuh teng tungah nakpi takin ah ka lungdamna a masa in hong pulak nuam ing. Tua hi in ah tuni in ah, tuni tak hun in ah hih laitak a tua bangin ah biak kikhopna ka lunggulh mahmahna tawh kong sap ahih mah bangin ah no zong itna tak mah tawh bulphuh in ah nong pai kim man un ah nakpi takin ka lungdam diak hi. A diakdiakin ah ka sang kah hun lai, university kah laitak a ka kithuahpih lawmte hi ta leh kumpi nasep ka sep khit ciang a ka kithuahpih lawm le gualte a i thei sun teng, a dam lai teng zong ka sap hi in ah, a i thei bangin ah hong kipai kim ciat ahih man tua zong nakpi takin ah ka lungdam deuh hi. Tua ciang tuni a, tuni tak hun a hih banga ko innkuan bangkua sungah kikhopna pen sapna lai sunga ka helsa a om mah bangin ah kei pen tu-in ah kum 75 Pasian in ah nuntak khansauna hong pia in ah, tuate ka innkuanpihnu zong November kha ciangin ah kum 67 a pha ding hi a, tu ciangciang pen i biak Pasian nuntak khansauna hong piak, tua mahmah zong ka lungdamna thupi pen ahih manin ah, a tu-in ka ngaihsutna ah kei i tangthu ka suah tung a kipanin ah tuni tu hun ciang dong kei i nuntakna zia pen laibu khat ci-in ah bawl nuam ing ci-in ah i sunsun ka ve. Tua bawl ding ka cih ciang sum pen hon khat a bei ding maw, tua la ken bangmah tak nai lo. Tua pen Pasian tungah thumna tauna tawh ka kiko den ciangin ah, sawtna ciangin ah tua ka lunggulhna pen i biak Pasian in zong hong lungkimpih ahih manin ah, hih laibu sunga theihsa sunga ka hong at mah bangin ah USA a om ka nuphalnu, ka zi innkuanpihte, sanggam unaute sung pan numei a a tum pen lianpi maw, Dam Ngaih Lian, a pasal pen Tuan Khen Mang in amah hong nusia khin maw. Tuate innkuan pen cidamtan Pasian thupha na sangin ah US na tung uh ei ve. Tua panin ah nunpi mahmah in zong kei ngaihsutna, ka lunggulhna pen Kha Siangtho Pasian in na theisak phial hi ding hiam ah. Tua bang dan in ah, papi aw, na lunggulh leh keiman hong makai in ah sponsor hong sepsak ding hi, ci-in ah thu ka zak ciangin ah ka lungdam mahmah in ah, amah makai in ah keima sungah a piang tanu tapate hong vei teng khempeuh in ah, amau nunpi mah makai in ah tua teng tawh laibu, kei biography mate, tua hong bawlsak in ah, tua mahmah i biak Pasian khut muanhuai sungah siaten hong apsak le uh cin cih tua ka lunggulhpi pen hi. Tua hi in ah hih kei biography, kei tangthubu pen Tampi bel bawl zo kei, buza khawng at ka bawl hi na, zing khawng ciangin ah, beh sung pan a papite zongin ah, sanggam unau teng, ka sangkahpih teng, ka kithuahpih teng, pulpit nasepna ka kithuahpih teng, tua teng bel a mawkna a free mahmah in maw, lei kul het loin ah, bu khat ciat sanggam unau teng piak ding a ka khensak ahih mah bangin ah, a tunin kong pia zo pah kei zongin ah, mailam ah, bangbang ahi zongin ah, bu khat ciat hong pia ning ci-in ah ka gel hi na. Hih ka laibu bawl pen hi na, manzawng pawlkhat om in ci-in ah, tuate hih sungah bang teng pai hiam cih leh, ka suah tung a kipanin ah, tuni tuhun ciang dong kei bawa mate, ka tuih a cung teng, ka nuntak sunga haksatna ahi zongin ah, mun khat pan mun khat a ka piat kawikawina sung pan a haksatna ka tuahnate zongin ah, Pasian thupha hong piaknate zongin ah, sepna bawlnate zongin ah, tua zong tampi tak kihel ding ahi ve. Tua hi na, hih sungah ka deihna diakdiakin bang hiam cih leh in ah, ei kumpi nasemte pen tavuan i neih laitakin ah, i omna peuhpeuh khua, a khuapihte mah tawh kipumkhat dingin ah, khuasung khantoh nading ahi zongin ah, sang naupangte bangci bangin pantah lengin ah, pilna lamah hong khangto thei diam cihte pen khuasung mite mah tawh kikum a, ka sepkhiatnate maw, a kicuai het loin ah, semkhia a, gualzawhna ka ngahte, nate zong hon khat hong om ding ahi ve. Tua khit ciangin ah a diakdiakin hih Tedim a thak ah ciang uh, kumpi nasepna panin ah siapi ka sep hun laitakin ah, tua laitak a PTA EC pan a lawmte teng mah tawh kipumkhat a ka sepkhiatnate uh zong, ka gualzawhnate uh zong hih sungah hon khat om ding ahi ve. Ci mai le a tom gen pak lengin ah, tua hih laitak a tuna Kamhau a ka sa zong kici mawk pongin maw, a taktak a Kamhau a ka sa zong ci zong bel hi ding mah in, ahi hang a taktak ni ci leng a thak a tit a ka sa zong ci ding hi na, a thu hi na. Tua pen zong ko, kei tawh, tua ciang Sia Lian Bawite pawl, tu nong nusiasa, Pa Pau Kai Do Paute pawl mah PTA EC pan makai in ah ka sepkhiat uh ciangin ah hih Kamhau a ka sa zong zong kingah. Tua ciangin ah hih a thak a tit mi grant ngah nading zong ko PTA EC te i phutkhiat ahi ve. Cite pawl zong i sung om ding ahi ve. Tua bang dan mah in ah Tonzang khawng kam lai, Farrawn khawng kam lai, tua mah kam lai in zong, khuasung khantoh nading a ka sepkhiat theihna, vaihawm upate tawh kipawlkhawm a ka sepkhiat theihnate uh, tuate khempeuh zong hih sungah at ka hi ve. Tua ka deihna pen bang hiam cih leh, tua banga sepkhiatnate ka tua ci mana tua ci ci a, keite a kicuan nuam hi peuhmah lo ka hi ve maw. Ka deihna, ei kumpi nasemte in ah i omna peuhpeuh ah a khantoh nadingin ah, sang naupang nute pate tawh le vaihawm upate tawh, hausa upa tawh kikum diamdiam a, i taka kikum diamdiam a na i sep manin ah khantohna zong tampi tak kingah hi cih pen tu laitaka vuanthante in zong tua tabaw dan mah i sep ding cih ka deihna a bulpi pen tua hi. Tua hi laibu tawh kisai tua teng ci pak ni maw. Nong hapsak khit uh ciangin ah dena ka cih bang ken lawmte kiangah na na hawmkhia ning. Tua ciat khat mate tuni-a lungdam kohna nong helsak ding uh khat hih laibu mahmah Pasian khut muanhuai sawn nong hapsak nading uh. Tua ciangin ah a thu nihna ah ka deih in bang hiam cih leh lungdam koh dingin ah ko nupa pen 64 kum a a kiteng hi ung in ah, tua kum 2014 kum in ah zong kum 50 wedding anniversary mate tua zong bawl ung in ah, tua in ah tu ciangciang hi cia ka ngaihsut ciangin ah kei pen kum 75, kan kuanpih nu pen hong pai ding November kha ciangin ah kum 67 pha ding ahi. Tua ahih manin ko nupa i ci ciangciang pen biak Pasian nuntak khat sauna hong piak, tua zong lungdam hong kosak un la. Tua banah ko nupa sung panin ah pasal thum le tanumei nga Pasian in thupha hong pia. Tuate in ah suan le khak na nen ah tu pen tu laitakin ah ko nupa tungtawn ah a piangkhia numei pasal pen tu 15 a nei kai ve uh a. Tua teng zong tuni tu hun ciang dong pen omna peuhpeuh ah Pasian in ah cidam takin ah na na kepsak in ah, a sep a bawlnate uh ah zong daupai takin ah a nasep theihnate uh zong eima i hanciam zawh thu hi peuhmah lo in ah i biak Pasian in ah tua bang dan thupha hong piak manin ah ka tate ka tute zong a omna peuhpeuh ah cidam takin Pasian hong kepsakna zong lungdam kohsak un. Tua zong a thu nihna ka deihna hi. Tua khit ciangin ah bang deih lai ka hiam cih leng in ah, tu ciangin ah nuntak sum zong pai zong a kikalsuan. Tua sung panin ah omna ciat uh ah Topa'n cidam taka hong kepna mahmah zong, tua zong lungdam hong kohsak le uh ci, tua lungdam kohna tua teng ci ni in ah, tuate deih ngetna panin ah, tu laitakin ah ka tapa upa pen Kham Lam Mung, amau a lau a kah dan a, a upadi dan khatin gen uh in ah, promotion a ngah uh ciangin ah nesat dan a, nesat a va pai uh in ah, tua takah tawm pen kum khat om ding cih om ahih manin ah, tua tawh kizui in tu laitakin ah Mawngdaw, Mawngdaw om laitakin ah cidam a hong om thei leh 2016 July kha ciang a hong ciah thei ei, ei kham tu hong ciah thei bang ding ahi ve. Tua ahih manin ah a omna peuhpeuh ah bangbang ahi zongin ah cidam taka sep a bawlnate ah Pasian thupha sang ding, tungsiahte i maipha ngah ding, Pasian maipha ngah ding mate. A sep a bawlnate ah mite in zong it ding, sep khawmpih lawm le gual tawh kilungtuak taka sem thei ding. Tua mahmah zong deih ngen dang elsak un la, hong cidam nading mahmah maw. Tua khit ciangin ah tu laitakin ah eimau ciang a om uh in ah, tuate adingin ah mailam ah a diakdiakin Malaysia omte pen in ah cidam takin ah Pasian thu sung mah nungta in ah, Pasian thu mah nisim naisim in ah na lungngai den hen la, tua tawh na na kalsuan in ah, a sawt lo in ah gam thumna amau lunggulhna lai ding, tua ciang Pasian in deihsakna gam ah na tun theih nading mahmah zong tua zong thungetna, deih ngetna hong elsak le uh cin cih tua zong thum nuam ing. Tua khit ciangin ah hong gen veve lo nai ah bang hiam cih leh, den a hih laibu sponsor hong sepsak Pau Lian Nun te innkuan zong tu laitakin US ah om uh in ah, amau innkuan zong cidam taka Pasian hong na kepsak a, mailam ah sepna bawlnate ah Pasian maipha mu in ah, gualzawhna piang ngah nading mah om zong, tua zong ka lunggulhpi khat hi. Tua ciangin ah khat lai ah lungdam ko ding khat lai ah bang hiam cih leh, tua hih laitaka nek le dawn ding hong piankhiatna pen ko neihsa peuhmah pen om lo hi. Ahi hangin ah den a kong gensa mah bangin ah ko sunga piang, ko nupa sunga piang tanu tapate, makte, tuate hanciamsakna tawh in ah tua bang nek le dawn hong piang thei cih zong lungdam kohsak le uh cin, a diakdiakin ah ka makpa uh, Nang Sian Tung mate, Tungpi, Tungpi te nupa lam tawh amau bang makai in ah, tua panin ah tua nek ding dawn dingte zong kitangsamte khempeuh, Cin Note innkuan hi ta leh, tua ciangin ah Malaysia om Cinte innkuan, Dal Note innkuan ahi zongin ah, Suan Khat Haite ahi zongin ah, Nang Lian Sumte ahi zongin ah, tua ciangin ah Huai Lian Cingte, Singpite innkuan ahi zong mate, amau teng mah in hong kipawlkhawm diamdiam in ah hong hi uh ciangin ah tua banga nek le tak ding hong piang thei hi cih zong, tua zong phawksak le uh cin cih tua hong gen nuam ing in ah, tua sungah ka gen mangngilh, gen ding a kilawm om khak le zong innkuanpih nu in ah a behlap na pom le hong gen hen la maw. Tua teng bilbial tawh lungdam kohna le deih ngetna mahmah lunggulh a, hih laitaka hong pai thei teng hong pai hamtang le uh cin ci-a deihna itna tak tawh kong sap ahih mah bangin ah hong pai thei kim ciat om a, nakpi takin Pasian tungah ka lungdam hi. Ken tua teng hong gen ning in ah, a kuamah peuh tungah bangbang ahi zongin ah, den ciangin ah huan bangbang mate, nekna khat om ding ahih ciangin ah kuamah an ne lo in ah hong ciahsan peuhmah kei un ci-in ah tua hong gen phapha nuam in ah, tua teng ci ni in ah ka lungdam mahmah hi. La ka deih mahmah khat om, tua sak, sak, sak o. Ang lai ah ka pom. Thulupi cin in a hi a, siapipa thugen, thulupi in a thum bang suah hangin mata. Laibu, hih laibu pen apna, hih laibu apna hi ding, tua khit ciangin a lungdam kohna hi ding, tuate thungetna, cin a khen thum in khen ni in a, a vekpi in den ciang hi a, sia en mang makaisak ni a man siampi nasep maw, lungdam kohna biakpiakna amah, hi ni in a. Tuna, amah hun i piak ma in a, inntek nu la deih ang lai a ka pom maw. Lai a ka pom, aman kei hong len. Hong nuntak kei sang hi tuni a tawntung. Tu ciang ciang gualzawhna hong pia. Gualzawhna mualsuang bang phu ding. Topa na min kong pahtawi hi. Nang bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate sinlung ka gelh ciang, lungdam luan khite na hong pat zel. Ina ka gen mata, laibu apna i zong lungdam kohna thungetnate sia en mang, amen, amah nung makaih to hen aw le, amah amen, a tawp tungah. Halleluiah. Halleluiah. I belh, i biak a nungta Jehovah Pasian minthanna vangliatna pahtawina ngah den tawh ta hen. Amen. Tuni-in thungetna lianah Sia Tung in zong na na khen khin hen. Lai Siangtho hong sim masa dingin mata, Lai Siangtho kong sim khit ciangin thungetna pen a nung lamah ci zaw ni na. Lai Siangtho kong sim nopna mun nih khawng. Hebru a lian 1 a neu 4 ciang hong sim suk ning na. Tua khit ciangin ah Pilsia sung zong sim lai ning ei. Pasian in tanglai-a kamsangte tungah i pute pate kiangah a tuam a tuamin thu a piak kikkik khit ciangin, a nunung bel hih nite ah ama Tapa tungah eite thu hong pia zo hi. Tua a Tapa na khempeuh luah dingin a koih zo hi. Ama tungah zong leitung a piangsak hi. Tua a Tapa in Pasian vangliatna mel le pianlim hi a, ama vangliatna tawh na khempeuh kipin a sang mun vangliatna zia lamah tu-in a om hi. Vantung mite a ngah uh min sangin a phazaw min a ngah mah bangin vantung mite sangin a lianzaw mi ahi hi, ci. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A lian 12, a neu 12na khat ding sim nuam lai ing. Ka ta aw, na phawk ding thu, thu dang khat om hi. Laigelh a a bu a bawlna in bei hun nei lo a, laitam simluatna in pumpi gimsak hi, ci. Thuhilhsia 12:12 khat ding sim nuam lai ing. Ka ta aw, na phawk ding thu dang khat om hi. Laigelh a a bu a bawlna in bei hun nei lo a, laitam simluatna in pumpi gimsak hi, ci. I simkhia Topa kammal i tan ciangin Topa thupha hong piaksak ta hen. Inntekte'n zong tua mah a cihna ding hiam? Laibu a i nuntakna mah tawh Pasian hong piak thuphate i khatvei vei thupha tampi hong pia, lungdam mahmah na pia, kimangngilh pahpah thei teh laibu a bawl ding peuh Lai Siangtho in hong gelsak ahihna tawh kizui in, inntek bangkua pan inntek pu lunggulhna Pasian hong tangtunpih ahih manin nakpi takin i lungdam hi. Bia Lai Siangtho Pasian in tanglai a kipan kamsangte tungah i pu i pate a tuam a tuam in ah, thu a na hilhhilh khit tak ciang hun nunung bel hih hunte ah a tapa Jesu Khazih tungtawnin na hong semin tua tungtawnin vantung hong pai ding lampi hong honsak in ah ci-in ah Lai Siangtho sungah za hi a. Tua ahih manin ah a masa penpen hih bang danin ah, inntek pa in ah a bawl a lunggulh Pasian a piansak mah bangin ah Lai Siangtho sungah i sim mah bangin ah mihingte bel a kicing lo i hih manin mangngilh pahpah, mangngilh pahpah, thuhoih thupha nangawn mangngilh pahpah i teh lai sung khat ah ciamteh in laibu khat in na bawl ding uh hi ci-in Lai Siangtho nangawn in ah hong hanciamna tawh kizui in ah hih pen i Pasian mahmah in ah hih hong gupkhiatna thute tanglai a kipan i pu i pate khanglai a kipan tel zo peuhmah lo i hih man i tel theih nadingin ah kamsangte tungtawn, thusuak thuneite tungtawn, thuhilhte tungtawnin na tampi tak hong kungto, hong kungto hi ci. Hebru Lai Siangtho sungah a nunung penpen ah tuhun in ah a tapa Jesu Khrist tungtawnin ah thu hong gen tua Jesu Khrist i cih pen Pasian i mel le pian lim taktak hi a, tua tungtawnin na khempeuh, nuntakna khempeuh Pasian in tapa tungah koih hi ci. Halleluiah. Tua Topa Jesu minthanna vangliatna pahtawina ngah ding tawh ta hen. Tua Topa itna pen a tomin gen hi ci-in ah a kitelkhiat theih nadingin ah vantung Pa Pasian hong bawl cilin ama lim le mel tawh kisuna hong bawl hi napi thei het lo meimai mawk i ve hi leitung pan mah tawh. Mi tam mahmah ta kikhang ziahziah in ah i khui tuah Lai Siangtho kong pia in ah i theihsa hi. Lai Siangtho lui ci-in ah tua teng khempeuh Pasian in ah Lai Siangtho thak ma in ah cute na ci ni mah tawh. Lai Siangtho thak i up baih theih nadingin hong pantah toto Lai Siangtho lui bu 39 khawng tawh hong pantah to in ah kamsangte, makaite, tanglai mite tungtawn hong pantah to in ah tua teng bei ciang Topa Jesu zong hih inntek pan hih laibu a bawl a ama thu a gen mah bangin Pasian hong itna khempeuh Lai Siangtho lui, Lai Siangtho thak tawh hong telkhiat to in hong hilh to, hong hilh toto in ah amah zong a biography, Pasian biography, Pasian lim le Pasian zia, piancil pan a kipan mangmuhna ciang dong in tua teng a na at to hi mawk ahi. Halleluiah. Tua Pasian zia inntek pan zui thei a, hi ahih man tuni peuhmah Pasian zia i zuihna khat hi cih kei bang ka ngah bang tua ban tua bang piangsak ta hen. I Kawlgam ciamai i thanate tam maw i a honpi ah a i duh tak ciangin ah i Kawlgam nuntak vet kum 60 kum 70 kim khawng bek danin a huampi ah na dan khat om tuak in ah. In le hang inntekpa bang siapipa bang pen bel tua san ciang a thu lo khin tham. Pasian thupha hi. Halleluiah. Innteknu nangawn a thu ta. Hih leitung a dingin ah, Pasian hun a piakte uh pen thupha hi in ah, thupha vive tawh hih lai sungah a om ding mah bangin ah bel sim bel sim nai kei. Hih lai sungah a om ding mah bangin ah thupha tampi tak ah innkuante hi ci-in ah ei tengin theihpih hi hang. Tua ahi theih nadingin ah i sim masak Lai Siangtho sungah tanglai pek a kipan i biak Topa Pasian hong pattah tohtona, hong pat upna tawh hong pattah tohna, i pianthak theihna, hong pattah tohtona na sangin ah Topa Jesu Honpa Gumpa Topa